Da·alde ia me·a wa·treko song·na am·enga. Gital baksa song·gen. Da·alde ia me·ako tarie ra·angchengenga. Tarie man·angengaha, da·ode ia dongkuenga. Skanggipa ian me·a wa·treko da·osa cha·chengna am·enga. Ratmanjok, da·ode song·aigenok, gital baksa song·enga. Ia sodarangko on·angengaha. Chinga me·ao mamingkoba na·kamrangko sike cha·ja. Me·a dal song·a aro pura song·aode na·kam sikja chingade kalcheke nika. Gipinrangde na·kam gri song·ako namnikjawa. Ia karikoba on·angengaha, me·a dal minangenjok. Chinga an·tangde pangna cha·rongemna name nikpilaiaha. Minangengaha da·ode ia bijak song·arangde. Jerangan gital mande angni video-rangko nisoenga namnikpaode ba ka·sachakpaode like aro subscribe aro share ka·na gita gualpanabe. Jedakode gitalgipa video-rangko neng·rae niksona gita man·gen. Iarangsan ong·aigen da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.